Matthai bung 12. Sabbath ni thu a dotna. Huchih laiin Sabbath niin buh lei kantanin Jesu a pai hi. Nungzuite a gilkial ua, nek dingin buhvuite a khiak uhi. Pharisaiten huai a muh un a kiangah, En dih, na nungzuiten Sabbath niin hih sianglou ahi uh, a chi uhi. Jesu'n a kiang uah, David in a gilkial laia a lawmte toh a thilhih uh na sim kei ua hia? Huchia Pathian inn a a lut a, amah leh a lawmten nek sianglouh, siampute kia nek siang tanghou koih tuam a nek thu uh, ahihkeileh Sabbath niin temple a siampu omten Sabbath ni a bohsiat un leng siamtangin a om uh chih dan thu na sim kei ua hia? Huchi ahih ngal leh temple sanga thupi zaw hiai ah a om chih ka hon hilh ahi. Himahleh kithoihna deihlouin zahngaihna ka deih chih a omdan na thei hile uchin, mi siamtangte siamlouh tangsak lou ding hi ve uchin, Mihing Tapa zaw Sabbath Toupa ahi chih, a chi hi. Khutzaw hihdamna. Huan huai akipan a pai a, a sinagogte uah a va lut hi. Ngai dih, mi khat khutzaw ana om a, amah a hek theihna ding un Sabbath ni a hihdam a siang hia, chiin Jesu a dong uhi. Aman a kiang uah, Noute lakah kuapeuh in belam khat nei unla, Sabbath niin kokhuk ah ketaleh kua ahia len a kaikhe lou ding? Belam khat sangin mihing khat bangchi lel a manpha zaw ahia? Huaiziakin Sabbath niin hih hoih a siang hi, a chi hi. Huai zohin huai mi kiangah, Na khut zan in, a chi a. Huchiin a zan a, a langkhat bangin a dam siang ta hi. Pharisaite bel a pawt ua, amah a hihlup theih dan ding uh ngaihtuahin a kihou uhi. Pathian sikha tel. Jesu'n huai thu a theihin huai mun akipanin a kiheimang hi. Himahleh mi tampiin amah a zui ua, a damloute uh ana hihdam vek hi. A tanchin genthang hetlou dingin a kiang uah a chi hi. Huan huai zawlnei Isai genkholh tangtunna ding ahi zaw hi. En dih, ka sikha ka tel, ka deihtak ka lungsimin a pahtak mahmah, a tungah ka kha ka koih dia. Huchiin Gentilete kiangah dik a vaihawmna a puang khe ding hi. A sel kei ding a, a kikou sam kei ding. Kongzing ah kuamahin a aw a za kei ding uh. Dik a vaihawmna a vualzohsak mateng sialluang kigawpsa a hihtan khe kei ding a, meivak kuang liakliak a hihmit sam kei ding hi. Amah min ah Gentileten lametna a ngah ding uh, a chi hi. Setan panpihna hilou Pathian nasep. Huchih laiin dawimat mittaw pau theilou khat a kiangah a honpi ua, aman a hihdam a, pau theilou hong pauin a hon mu thei ta hi. Huchiin mipi tengtengin lamdang a sa mahmah ua, Hiai mipa David tapa hilou ahi maw? a chi uhi. Himahleh Pharisaiten huai a zak phet un, Hiai min dawite kumpipa Beelzebul ziak louin dawite a delh khe kei ding, a chi uhi. Jesu'n amaute ngaihtuahte a thei a, a kiang uah, Koi gam leng amah kidou a mangthang nak, koi khua hiam innkuan khat leng amah kidou a khosuak kei ding hi. Setan in Setan mah a delh khiakin amah leh amah kidou hi ding ahi a, a gam bangchiin a ding dia le? Huan kei Beelzebul ziaka dawite delhkhia ka hih leh na tate un kua ziakin ahia a delhkhiak uh? Huaiziakin amaute noute tungah thukhen mite ahi ding uhi. Himahleh ken Pathian Kha ziaka dawite delhkhia ka na hih leh Pathian lalgam ka kiang uah hong tungta ahi ding hi. Huchi ahih kei ngalin min mi hat a gak masak phot kei leh bangchiin ahia mi hat inn a lut a, a sum a laksak theih ding? Huai nungin a inn a lok mai ding hi. Kuapeuh kei lam a panglou hon dou ahi. Kuapeuh hon lakkhawmpih louin a thehzak ahi. Huaiziakin ka hon hilh ahi, mi a khelhna chiteng uah leh Pathian a gensiatna chiteng uh ngaihdam ahi ding ua, kha hilhial a gensiatna ngaihdamsak ahi kei ding hi. Kuapeuh Mihing Tapa kalh a a kalhna uh ngaihdamsak ahi ding. Kuapeuh Kha Siangthou hilhial kalh zaw, huai a kalhna uh tu damsung leh hun hong tung ding ah leng ngaihdam ahi kei ding, a chi hi. Sing hoih a gah leng a hoih, sing hoih a gah leng a hoih na chih kei ngal uleh, sing sia a gah leng a sia chi vanglak un. A sing sing a gah a a kitheih ziakin, nou gul suante aw, nou gilou napiin bangchiin ahia thu hoih na gen theih ding uh? Lungtang a dim val kam in a gen zel hi. Mi hoih in a goubawm hoih akipan thil hoihte a la khia a, mi gilou in a goubawm hoihlou akipan thil hoihlou a la khe zel hi. Huan ka hon hilh ahi, miten thu ginalou a gen peuhmah uh, huai thu tanchin mah vaihawm ni chiangin a gen ding uhi. Na thu in siam a hon tangsak ding a, na thu mah in siam louh a hon tangsak ding hi, a chi hi. Chiamtehna ngetna. Huai laiin laigelhmite leh Pharisaite laka mi kuate hiam in amah a houpih ua, a kiangah, Heutupa, nang akipan chiamtehna muh ka ut uh, a chi uhi. Aman a kiang uah, Khang gilou leh angkawmten chiamtehna a zong ua, himahleh zawlnei Johan chiamtehna lou ngal a kiang uah chiamtehna piak ahi kei ding hi. Ngapi gil sunga Jona ni thum leh zan thum a om bangin, Mihing Tapa in ni thum leh zan thum leigil sungah a om sam ding hi. Ninive khomite thukhen ni chiangin hiai khangte kiangah a ding sam ding ua, siamlouh a tangsak ding uh. Jona thugen ziakin a kisik ua, ngai dih ua, Jona sanga thupi zaw hiai ah a om hi. Thukhen ni chiangin hiai khangte kiangah simlam kumpinu a thou dinga, siamlouh a tangsak ding hi. Solomon pilna ngaikhe dingin kawlmong akipan a hongpai ngal a, ngai dih ua, hiai ah Solomon sanga thupi zaw a om hi. A kimlou a kibawl lauhuaina. Huan mihing sung akipan a dawinin pawt in khawlna zongin tui omlouhna mun ah a vakvak a, a mu kei hi. Huan, ka pawtna inn mah ah ka kik nawn mai ding, a chi a. A va tun leh a hawm a zep hoihsa in a va mu hi. Huai takin a va pai a, amah sang a gilou zaw dawi dang sagih a hon pi a, huai mi sungah a lut ua, a teng ta uhi. Huai mihing omdan nanung a masa sangin a hong hoih kei zaw hi. Tuabang mahin hiai khang gilou takte tungah a hong om ding, chiin a dawng hi. Jesu nu leh a sanggamte. Mipite kianga thu a gen laiin a ngai dih, amah houpih tumin innpua ah a nu leh a unaute a ding uhi. Mi khatin a kiangah, Ngai dih, na nu leh na unaute nang hong houpih tumin innpua ah a ding nilouh uh, chiin a chi hi. Aman a hilhpa kiangah, Ka nu kua ahia, ka unaute kuate ahi ua? chiin a dong hi. Huan nungzuite lam a khut zanin, En un, ka nu leh ka unaute. Kuapeuh ka Pa vana om deihlam hih phot, ka unaupa leh ka unaunu leh ka nu ahi uh, a chi hi.